Pozdrav svima. U jednom od ranijih videa pokazao sam vam 3 sadnice kakije i zašto je bitno da izvršimo prikraćivanje sadnice prilikom presađivanja sadnice. Ja to na početku nisam namjerno uradio, da bi vidio kako će te sadnice kakije napredovati, i godinu dana nakon sadnje one su imali jako mali porast, svega nekoliko centimetara, znači mladari su jako slabo rasli. I ja sam odlučio da snimim jedan video da bi vam pokazao kako da od tih sadnica napravimo kvalitetnu sadnicu. Od tada je prošlo 2 godine i ja ću vam danas pokazati kako izgleda jedna od tih sadnica koja je u stvari najslabije napredovala prilikom prikraćivanja. Evo, sada imate priliku da vidite tu sadnicu 2 godine kasnije nakon prikraćivanja. Evo, ovdje možete vidjeti gdje je izvršeno prikraćivanje grane. Znači, tu smo prikratili sadnicu koja je bila negdje oko 2-2,5 metra visine. I ta sadnica je za 2 godine napravila krošnju. Kao što možete vidjeti, ima nekoliko grana koje čine krošnju. I sada trenutno ta sadnica je negdje oko, znači ako računamo i ovu najvišu granu, negdje oko 2 metra visine, a većina plodova se nalazi do otprilike 1,70 m, 1,60 m visine. Kao što možete vidjeti, sadnica je prepuna plodova. Evo, pogledajte. Svaka grana je puna plodova. Sada ću da približim, ćete vidjeti bolje te plodove. Evo, pogledajte. Grane su se neke savile zato što je previše plodova i jednostavno jedva drže težinu plodova. Evo vidite, znači savile se dole. Ove ovdje grane sam morao da vežem, inače bi popucale od težine plodova. I kao što možete vidjeti, sadnica jako lepo napreduje i ove godine imamo jako puno plodova na njoj. Godinu dana nakon prikraćivanja, pošto je sadnica prve godine kada je prikraćena slabo napredovala, nismo imali neki veliki porast. U drugoj godini smo imali porast grana gdje su se razvile bolje grane i sada 2 godine nakon samo prikraćivanja imamo kvalitetnu sadnicu. Da nismo prikratili ovu sadnicu, ona bi bila jako loša. Znači, imali bi jako lošu sadnicu, slabo bi napredovala. Evo, na primjer ovako. Tako negdje su bili porasti grana na sadnici koja nije prikraćena prilikom sadnje. A kao što možete vidjeti, sada kada je izvršeno prikraćivanje, ovdje imamo puno kvalitetnije grane koje donose rod. Ovdje možete vidjeti deo gdje su bili cvetni pupoljci. I ja ću sada trenutno, pošto su najavili jedan jači mraz, do sada nije bilo jakih mrazeva, možda -1 maksimalno, a preko noći su najavili -6, tako da ću izvršiti prikraćivanje, to jest ne prikraćivanje, nego branje plodova, jer ovi plodovi su još uvijek tvrdi, jer se radi o sorti kakija, čiji se plodovi jedu kada omekšaju. Ovdje pored možete da vidite i podloge kakija. Na njima su još uvijek listovi skroz zeleni, dok na ovoj sadnici, kao i na drugim sadnicama, većina listova je otpala. Evo, kada pomerimo list, blago on otpada. Znači da je sav list otpao i sada je vreme pre jačih mrazeva da poberemo plodove. Znači, vi bi mogli da ostaju plodove, međutim, kada mraz uhvati plod, on počinje brže da omekšava. Ovdje na ovoj sadnici je bilo još nekoliko plodova koje sam ranije ubrao i pojeo, bili su već zreli. Ovdje, na primjer, vidite oštećenje. To oštećenje je od grada. Evo, sada ću da izvršim branje plodova, pa ću vam pokazati koliko plodova je bilo na ovoj sadnici. Upravo sam završio branje plodova i kao što možete vidjeti, sadnica je sada golih grana. I ovdje možete vidjeti i te plodove. Ukupno je bilo na ovoj maloj sadnici 149 plodova. Inače, krupnoća plodova je negdje od otprilike 100 do 150 grama.
Što se tiče branja plodova, njih beremo sa vinogradarskim ili voćarskim makazama, jednostavno tako što odsečemo peteljku. Znači, sečemo peteljku, znači ne kidamo rukom sa drveta plodove, nego sečemo peteljku sa oštrim makazama. I sada, pošto se radi o sorti kaki jabuke, čiji plodovi moraju biti mekani, da bi bili ukusni za jelo, sada, trenutno kako izgledaju, ovi plodovi su tvrdi i bili bi jako opori kad bi ih probali. Ono što trebamo da uradimo s ovim plodovima jeste da sada ove plodove unesemo u neku prostoriju na sobnu temperaturu, gde temperatura ne pada ispod 0 stepeni, i nakon nekog vremena ovi plodovi će polako početi da menjaju boju i iz ovako narandžaste boje počet će polako da izgledaju ovako crvenkasto kao ovaj ovde plod, i na kraju će biti sve više i više crveni i na kraju će biti plod skroz mekan. Kada je plod mekan na dodir, taj plod će biti jako ukusan za jelo i tada možemo da ga konzumiramo. Ukoliko nikad niste jeli sortu kakija koja ima opor ukus dok je tvrda, možete da pogledate kod mene na YouTube kanalu, imam video o tome kako se jedu takva sorta kakija, znači takvi plodovi. I sada ste imali priliku da vidite napredak sadnice kakija 2 godine nakon izvršenog prikraćivanja, i kao što možete vidjeti, od te sadnice dobili smo lepu mladu sadnicu, znači ne prevelike visine, koja je izuzetno obilno rodila ove godine. Toliko za sada. U nastavku videa postavit ću nekoliko fotografija i to bi bilo to za ovaj video, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav svima!